Il y a des choses, c'est en personne, moi, les Rolling Stones, j'étais avec ma cousine, Alors, bonsoir à tout le monde. Merci d'être venu à la troisième représentation du symposium supérieur de poésie. Alors, je vous invoque donc 10 lumineux ce soir en feu qui sont Claude Lamarche, Alexandre Dumont, Jeff Freeman, Monsieur Lavigne-Chabon, David Nadeau, Simon Douville, Stéphane Gionnet et David Fortin, puis moi-même, évidemment. Bon bronzage. Je vous présente donc Claude au micro. Dalida Liyamar. Retour des mots aimés. 30 octobre 1993, premier écrit. Pourquoi, à 23 ans, je commence à écrire? Parce qu'avant, j'ai toujours essayé de vivre extérieurement, de tout dire ce que je ressentais. J'avais, étant plus jeune, plus d'énergie à utiliser. Maintenant, j'en ai moins. J'éprouve le besoin de l'utiliser plus efficacement. C'est pourquoi j'essaie de vivre plus intérieurement. Il y a aussi le fait que dans mon entourage, il y a plus de personnes qui soient... Il n'y a plus de personnes qui soient capables de me suivre dans mon idéologie. On me dit, me fait voir que je vais trop loin. C'est peut-être vrai. Si on tient compte de la triste réalité matérielle contemporaine. Mais, pour moi, la seule réalité qui soit valable est celle qui évolue, qui se veut créateur. 29 septembre 1972, pré-écriture. Civilité de l'amour. Du fait de son impossibilité, est-il possible que l'amour impossible entrevoie un jour la possibilité d'être un amour invincible, ou faut-il absolument qu'il soit un amour cible? 9 février 1975, inspiré de Claude Gauvreau. Au bout de mon encrageant. Au bout de mon encrageant, je m'entrappe, car fuir l'union et le gland. Drapé que je nuis dans vos stries, dès lors, j'huile de toutes nos sornettes. Grand étombement que le nôtre devant et derrière cette farce du déjà vrai. La glu de l'Éternel te permit l'irréel, afin que l'illusion se pue. Qui l'eût cru? Déjà, pourtant, partant, portant, puisque parlant par l'oubli de penser plus avant, à ne rien dire, j'élucubre l'élucubrant désillé, à tout dire, j'illusionne à la loi du pointillé. Luire de nos vœux, fuir de tous nos vœux, cuire de tous nos œufs, écrire de toutes nos queues, engloutir de tous nos bœufs, mugir de tous nos yeux, trahir de tous nos œufs,
afin que la terre reste un enfer où tenter l'impossible en vue d'acquérir l'expérience de l'absolu. Ah, que ne chante l'arcajou semé, afin que je grisoille des dredons. Mon nom flûte de tous ces violons, l'harmonie des extrêmes, j'annonce l'anarchie, peau de vache. Irai-je? Serai-je? Question d'iris à pupille qui me tape sur le nerf optique. 4 mars 1993. Oh, c'est un saut dans l'espace. Catanator. Quand on a tort d'y rêver et d'y dormir, à la don des veilles, le sort nous nourrit de ses tripes mâmes, joufflues et bombantes. Quand on a tort de se réserver le temps qu'il faut pour accomplir, la vie se charge et emballe ses petits à côté de tous les jours. La responsabilité sommeille au plus profond de chacun. Elle se convainc de ses efforts à emprunter d'entiers sentiers de réalisation. Le confort sommeille aussi. Ce tapis de peur de se tromper. Catanator de liserie à rire de beaux éclats d'achotis. Chatoiement des suaves sommeils des pourvus et insomniaques. Catanator des ridondelles aux foyers en nos bols à pilons. Catanator, Catanator, Catanator. Et, des ressorts allant de nuit de janvier, la poésie se franchit le portrait loquace. Allocution vermeille et catanatée. 14 décembre 1993, chemin partiel. Qu'entends-je, il y eut un cheminement partiel des vies cieux. Que pullule le redondant arpège en doublons de risieux, et qu'octe-emploie un miel des vidanges en un récupérat d'humide venu. Le peuple pulasse et vide sa poire. Le veule pouvoir ne s'appartient plus, le meuble bave de tous ses tiroirs. Une pluie d'injures camouflées sort de ses tripes, des tripes du poète. Le rongé désir de mettre en lumière l'aveugle. Il en exprime l'inexprimable. Au compte de l'incompréhension, le voici toujours dérivé de son siècle, à la dérive de lui-même, telle une borne vouée à n'indiquer que le sens et les enjeux cachés, les engelures du non-sens commun. Il pleut des cheminements paraplégiques, qu'active un devenir de béquilles sablées. Ces cheminements durables s'endurent eux-mêmes. Des vicieux recours aux lettres camouflantes, le poète n'entend que le doux velours. Du frôlement des touches ordinatrices, ce vicieux parcours n'est que le surplus de son propre partiel. Des sens s'y penchent en s'y épanchant, penchant des socles et des siècles consacrés. Pastiches et passions. Voici pour ma pastichipation à ce soir-ci, une passion parcheminée de penchant crayon, pour vous dire les cris des écrits vers vous, et vous voyez? Non? Ratillons-nous nos rendez-vous de joues à genoux par le stitch poinçon des feuilles cartables pour la survie du geste signé, noble corps noirci, concis. Je lève mon pastis à la participation passionnante. Je sève du Judas, Judas des regards de travers. D'autres murs à mourir de châteaux ou pétards découverts. Sa catapulte pulpeuse en plemousse. La passion passe, entichée au passant soir, ça assit des assises de rien
rein serein. Ça calme de saint soin acclamé par pâtissoire. On y gâte tôt, des sucres à soir à bouche voulue. Pastiche nourrisson, pouvoir du saint, Graal, Graham. Le bébé en sort humain, joufflu, giflé, confirmé. L'abbé bodybuilding se casse-tête, se gratte-ciel. Ah, la passion du maigre hostie sans gluten. Pastiche litige des litchis haussés. Postiche chinoise de noir qui m'honore. Kim, oh no. Cam, japette. Périr jaune, ill on the fool. Passion. Position d'ion passionné d'électrons. Atomes égaux, yin et yang, ontarien. De postiche parsemé les cieux des voltiges. Et vous avez vu, hein? Ben, j'imagine, certains. Merci, oui. Merci, mais... Et mai de printemps qui se chauffe la couenne. Mais ça, c'est une autre histoire. No made men. En français! Nomade, nomade, nommable, né mi-homme de bas abîme, no made men, parcours singulier, sommeil bonhomme, nomade, no made men, enfant froncé, franc c'est mieux, front de bœuf peu, être peu, peut-être, proute. Armée de dons, Armageddon de GN, nommé Dad, et dresse, reste ap-pap. Rome, juif, voyageur de commerce, nommé Gypsy de Gyps mur, mires à sens tuitif, nomme Ademan et chevira des portes fermées de Séville sédillantes. Nomade, pardon, des trinques écrans. Nomade empilade sort assez. Servant d'os toto, tétant hélas la plèbe plaît plus, qui plus sont, monades assiettes, carton tube césarien. No made men. Ramon, Mona, Lisa, lisait, lisez, non lu, berlu, lingot, Madame de Montplatane, à barbe chèvre et dos d'âne, ni pouvoir, silence tableau, comme une magie. Carton de planches aggravées, vide blanc, de pages servandies, mon addition de dons reçus, sus et us coutume, antéhume et posthume, bonne main femme. Minaudant d'amas, d'amant manteau, allumette draveuse, bave à reine, l'homme nomme, aide même. La joie du soir su acquis d'effort, no made man, homme défaite. Défis et rondelles, d'ailes frites, d'ailes, telle une lumière fuite, nommant le mets de Mad Dogasson,
On s'entend, le sens est culbuté. Mais la leçon est doute, édulcorée. Nomade assassin, haçon sans bon sens, puisqu'il épuisé est puissant, puisant. Exigeant à d'en nommer, dental des uns et autres, des noms m'adresse le ton de vous. Nomade de restes à dire. Disons donc la don de sueurs arides, même si la rate en a raté des bouts. Des bouts de rade madrier, de m'adresse de mal adressé. No made man, Claude Closse du sirop, No made man, drape et rouble, trouble troubadour enregistré, treble and bass, nomade fin. Postiche, pastiche. Ah, si c'est pas beau Stitch, là. Mais ça semble postiche non moins. Il lui colle à la peau, c'est connu, abat les baskets zappa alors, les épeurs de peur de l'ombre là. Soudain, levant le daim bambin, la chasse à lourd fardeau trahi, d'un coup de rafle, gisent 6 girafes. Pas de coup dur, à coup sûr rituel. La truelle de ruelle change de trottoir. Dort en silence transi, transe de balai, vaudou du gras vaudor gravole longé, pétard mouillé piqué, vif fétiche passé, peau sombre héros, hostie de Stitch ch'ti. Sortilège liège bouché de bouchon fond, pâte sèche, archi-dure, rêche riche duchesse. Mettons qu'on s'assise drette là, loin longe part, et qu'on cogite 6 joints, passer bonbon don. Cartilage sain, soin sortilège, sarin pète. Admettons qu'on pastiche animal, potiche potentat. Purement tanné, la peau plaide à prime abord, puis purement parement prise de recours, à pas de riche évolution, lotion d'appât. Sentiche, sentige, ni pli de rides arides dans rides, un autre bol de bolo, bozo, boson de son ton tendu. Oui, objet et sujet bien stitchés, collés cierge, le corps est pastiche d'esprit, véhicule vécu. Pourtant, sans ticher, se pourfendre, renier l'objet corps, ce véhicule prêté. OK. Arrêtons alors de le traiter comme objet. Habitons-le comme sujet d'âme pleine. Saluons l'énergie qui s'y meut et soyons-en fiers, malgré son côté pastiche chéri d'esprit. J'aime mon corps, malgré son vieillissement. Mon esprit le transcende avant la transcendre. À ma mort, je le donne à la science. Donc, profitez de moi bien vivant, sinon souvenir vous n'aurez que. Et peut-être regret de n'en avoir pas cru vos yeux. Ce soir, je m'expose à votre assistance, puisque
jusqu'à mort, je donnerai ce corps à la science. La fébrilité du corps malade, espace de soins intensifs, énergie du boudoir réparateur, j'observe la vie vivre, joie. Dans ces au-delà surge de l'an-l'eau, clarifie d'office, élan des lasses asmenés, perles huîtres closes, déclines et grandioses, pointe, vise, moine habit, d'habitants tentés. La cage bougre, bougie, boogie, gogulgie. Et pourquoi pas vers les sots corps morts? Relent d'objets utiles, à la vie jeté terrine, mission accomplie, messe complète, paix. À tous nos morts qui nous envient. J'expose donc mon cadavre exquis, à vous d'y venir donner ou prendre, tracer le destin nôtre en le nommant, en vous y exprimant, vous imprimant, l'aspergeant, lui d'aspergère renommé. Il y a un texte qui parlait du fait que je suis Asperger, lévé. Ah, ça, donc c'est pour ça que... Donc l'aspergeant, lui d'Asperger renommé, lui atteint de 2 cancers potentiels, s'expose en besoin d'énergie de guérison, sinon du corps, du moins d'esprit. C'est fou et extrême, supérieur, oui. Comme nous tous, ici venus. Merci. Non, mais c'était toute une ambiance. Oui, mais on se remet dans le contexte. C'est une lecture de poésie. Et bonjour. Moi, j'étais dans l'amour, dans la haine. Fait que faut que je choisisse si je commence par l'amour ou la haine. Là. Et je pense que je vais commencer par la haine. C'est plus facile. C'est agréable. Ça défoule. Les murs enflent. L'air écrase et tu ne respires pas. Tu rassembles en toi une débâcle pour échapper au paysage. À l'abat-jour qu'on a fixé sur ta tête, tu perces les meubles, fouilles la matière surannée de la chambre, vides les placards de son vent. Tu cherches un poumon tandis que tu inhales ta douleur liquide. Je te sais rouge de guerre. À l'autre, tu donneras ta robe de reptile. Il ne reste de ma colère que 1000 pièces détachées. Alentour de ma voix, ta violence s'efface comme une extinction de vie. Dosons nos décibels, car nous crions trop bas pour l'odeur de la jeunesse. Mêlons les douleurs au scénario de la consolation. Avant d'effacer le soleil, crachons une lumière juste à la face saoule de la conscience. Disparition compliquée de ton sourire pour ce gris coma que tu mords désormais. Déluge de l'automne, je m'allonge dans l'oranger et ne demande rien. J'aime ton souffle percé, plus pauvre que la saison qui viendra. Tu t'es enfui, comme le vent avec le feu.
J'ai gardé ta sueur pour cicatriser l'ordre des choses, l'odeur du hasard et de l'amour, pour embellir l'incurable et parfumer aux giasses. La porte s'est refermée derrière ta peau, je garde la verrue pour mon silence. Le décor que tu as créé ne doit rien à l'éloquence de mon sommeil. Avant de tout casser, je me laverai. Il y a un ordre pour la douleur. Reviens demain, je suis truqué, j'ai trop de pages dans l'habitude à faire mentir. Les mots pourris à la place va savoir ce que je dis pour conserver mes stratégies morbides. Sans plus de force dans la mémoire, l'inondation est pour la fuite. Selon moi, l'humanité s'est fait baiser par le mot recyclage. En 1970, la première implication collective planétaire voit soudainement le jour, vers un seul et même but, recycler. Recycler qui, recycler quoi, peu importe. L'importance, c'est d'implanter dans la population le concept de recycler, donc le recyclage. Dorénavant, tout le monde doit recycler. Un point, c'est tout. Ne vous posez pas la question sur où ça va, tout ça, ou le pourquoi du geste. Non, faites-le, that's it. Car c'est ainsi que nous vous le demandons. Pourquoi? Parce que c'est ainsi pour tout le monde dorénavant. Tous ensemble, vous devez poser à partir de maintenant ce geste collectif en vue de sauver votre planète. Nous vous l'annonçons que soudainement, votre planète sera au bord du déclin. 1980. C'est dorénavant à vous de sauver votre planète. Nous, on en a assez de s'occuper à soutenir la gestion de vos efforts régulés du quotidien. Allez hop, sans discuter, tout le monde à partir de maintenant, c'est le recyclage, votre priorité. Tant que la situation de la Terre ne sera pas rétablie au déficit zéro. Vous devez, à compter de ce jour, séparer vos déchets en deux catégories. Le papier, le carton, le plastique et l'aluminium dans un bac vert. Le reste au vidange dans la poubelle. Une fois par semaine, nous nous engageons à ce qu'un camion de recyclage qui passera devant votre résidence, peu importe où vous habitez, il passera. Le contenu de vos bacs verts iront dans un centre de triage, le reste de vos déchets au dépotoir. Ainsi, vous économiserez de l'énergie pour les générations à venir et vous sauverez par le fait même des forêts entières. Étant donné que la planète est par le fait même dorénavant entre vos mains, citoyens du monde, dorénavant, le destin des arbres vous appartient. Ils ne dépendent plus que de vous. Sauvez vos forêts du futur en recyclant. C'est l'essentiel. La planète est entre vos mains, citoyens. Agissez. 1990. Forcez-vous un peu, bande de fainéants. Dorénavant, étant donné que, enfin, vous faites le nécessaire pour prendre l'avenir de votre planète en main, vous êtes donc les coupables, car vous ne recyclez pas assez rapidement. Vous êtes donc responsable de sa destruction par association. Puisque c'est vous qui tentez de sauver votre planète. Votre planète est de plus en plus en déclin. Et vous ne recyclez pas assez rapidement pour la sauver. Vous consommez nos produits qu'on vous vend à prix d'or. Si vous ne voulez pas les acheter, c'est votre choix. Vous êtes libre, citoyens du monde.
Vous avez votre destin entre les mains, même si c'en est rendu quasiment ridicule de manger. Nous ne sommes, après tout, que les pourvoyeurs de vos besoins. Le destin des arbres vous appartient dorénavant. Sauver les arbres, c'est un peu comme sauver votre planète, en recyclant au quotidien. Le sort de la Terre dépend dorénavant de vous, et de vous seulement, citoyens du monde. 2000. C'est pas nous les fabricants de vos besoins les coupables de cette destruction de la planète. C'est vous, les acheteurs, les vrais coupables. Nous ne détruisons l'environnement que pour assouvir vos besoins, citoyens du monde. Si vous ne consommiez pas ce qu'on vous fabrique, il n'y aurait pas de destruction de votre planète. C'est donc de votre faute, citoyens du monde, si la Terre se détruit. Vous avez le choix. Cessez de consommer ou consommer bio. Vous avez le choix. La source de la solution se trouve dans votre privation, citoyens du monde. Vous n'avez pas honte de laisser votre planète à la dérive? Forcez-vous un peu, sinon ce sera le déclin progressif et irréversible par votre faute. Bonsoir, donc ce soir, exceptionnellement, je ne vais pas vous lire mes poésies, mais je vais plutôt vous lire des extraits d'un ami poète qui s'appelle Marc-Louis Questin, un poète français donc, qui vient de publier une grosse brique de prose poétique, Les prophéties du tigre blanc. Qu'est-ce qu'un langage et qu'est-ce qu'une phrase? De quelle substance est fait ce mot? Car la pensée émet des ondes et le contrôle n'épargne personne. Sortir du manque, des illusions, du naufrage de ses rêves, des pouvoirs déplacés. Le mot est drogue, aliénation. Tout est drogue ici-bas. Travail, pays, patrie, religion, politique, jeux de hasard et sports de masse, pornographie télévisuelle, esclavage consenti par les ploucs du virtuel. Tout est mensonge et ignorance, trahison délétère, dominant des fonctionnaires et des zombies analphabètes, regard de haine et de mépris, vibrations basses et vampiriques, indifférence et cruauté, hostilité médiocratique. Tout est pesant, informe et lourd. Le roi Arthur ne revient plus. Peter Pan s'est enfui sur les îles de corail, laissant ce monde aux crocodiles et aux mensonges calculateurs. Le roi Arthur ne revient plus. Le monde s'enfonce dans la douleur. Kali danse dans les rues du village incendié, miradors embrasés par des spasmes africains. Étoiles blanchies dans les vitrines d'une propagande situationniste. Tanger, la blanche, n'existe plus. Elle n'est plus qu'un souvenir, une retraite pathétique. Les années 70 ont sombré dans la nuit, engloutis dans les vagues du silence médiéval, comme si Burroughs n'était qu'un rêve, un prophète de cristal anonyme et discret. Les clowns du cirque ne font plus rire, les clowns sont tristes et fatigués. Une ville brumeuse et minérale disparaît dans le songe d'un Indien des collines, l'alligator parle en latin, sculptant les neiges d'un œil éteint, pyramide invisible dans un ciel de faïence. Prostituées rouges et or assistant au spectacle vêtus de cuir et de vinyle, aux cheveux verts et fluorescents. Musique d'une messe d'apothicaire, Dead Kennedys, Throbbing Gristle, Nico, Dog et Soft Machine. Travestis malaisiens sur les sables innocents. Vénusiens androgynes à la peau souple et transparente. Dieux égyptiens à tête de chien, de crocodile ou de faucon. Images glacées d'un vieux western, d'un film sombre des années 30. Écran d'amiante celluloïde mutant les forces du visionnaire. D'intensives particules prospectaient la conscience et les lignes du regard dans une vase d'anémone. L'explication est trop lunaire. Encore un piège des mots d'absence. Votre langage est votre corps. Relisez le vieux Bill,
Il sait cela depuis longtemps. Un visage de renard apparut dans le ciel, une pluie d'extase coulait doucement, le murmure des étoiles et le son du silence. Tous les hommes que tu connais sont vides. Seule une flamme peut surgir du chaos des cavernes et éveiller les fantômes qui nous habitent. Rien n'existe que le feu d'un désir convulsif, cette rage féroce, invétérée d'en découdre avec Dieu et ce monde de zombies. La force de vivre est la plus grande. Elle vient du désespoir. Elle assèche les rizières de la peur tremblotante. Elle n'attend plus aucun conseil. La flèche atteint la cible d'or. Le guerrier s'est dissous dans l'extase de se vaincre, d'atteindre ainsi à l'indicible, à l'au-delà de toute parole, de tout conseil, de toute crainte. Les nuits sont longues et majestueuses. La volcanique passion des anges supplante alors les équinoxes. La lune est pleine et magnifique. Colibris argentés au-dessus des collines. Le vol gracieux des libellules apaise les nuits confidentielles. La pensée se transforme en un geste harmonieux. Le long cortège des apsaras traverse le fleuve des illusions. Le soleil se reflète sur les eaux du miroir et le ciel devient bleu, comme les yeux d'Eurydice. Transition d'une ascèse au-dessus des collines, les nœuds magiques ouvrent les portes de nos fractales analogies. Car le sang glisse depuis Venise et les reflets d'un lac de cuivre. Car les mots sont tranchés par la dague implacable. Car notre esprit est un phénix à la recherche des météores. Un zèbre d'or et d'obsidienne qui hante les nuits de Cabiria. Un daimon nostalgique au visage de poupée. Un androgyne phosphorescent aux saintes vertus imputrescibles. Merci. Sur la corde. Le gars, il est comme en train d'écrire sur le corps. Je comprends pas trop ce qui se passe, mais je vais vous parler comme ça en mode ASMR, en faisant des affaires, puis en disant des choses, des mots qui vont peut-être avoir du sens un moment donné. Je m'appelle Simon, puis c'est ça. Bonsoir. Je fais mon air blasé. Je vais te lire des affaires de Basseville, parce que c'est de là que je viens. Là. Je vis dans un bloc assez coloré. En Basseville, il y a des soirs de juin qui passent mal. Il y a des soirs à demi hallucinés. Celui qu'on entend là, c'est Gilles du 9e. He was having some Bonnie issue. Bonnie, c'était celle qui gueulait en anglais. Bonnie avait des troubles de Gilles égales. On les entendait se crier des bêtises in la langue de Shakespeare. Gilles passait ses hivers à New York. Il vendait ses Christmas trees depuis 18 ans in Central Park. Personne ne lui avait jamais dit avant how much full of shit il était, combien beaucoup il était un nightmare, ou quel horrible French Canadian asshole, trou de cul il faisait. Personne n'avait autant ravalé son fleur d'Elysée avant Gilles ce soir-là, de Basseville, où les joints passent de travers. La fille avait spoté une vente de robes de bal chez Emmaüs, 16 ans. C'était la saison des rêves à rabais, du seconde main reluisant. Elle allait porter ses robes de bal, danser toute la nuit jusqu'au bout d'elle-même, être la queen du dance floor, la star d'un soir, pognée avec un gars qui payerait pas juste pour son cul. La fille take a kayak du naufrage des robes de son gros cave qui avait même pas assez d'hommes en lui pour la couronner reine, qui la faisait brailler dans le portique du bloc. Vas-y, fille. Vas-y. Pass it on. À soir, il passe mal. Il y en a des shots de même. Yannick Dutrois, qui s'est fait enlever la garde de ses enfants. C'est la 3e fois cette année. Legit. Pourtant, il élève des cailles. Pourtant, il élève des lapins. Mais les enfants, la sécurité sociale n'a jamais cru qu'il pourrait.
Décoder des bêtes, parfois, tu l'entends flipper des tables, crier un peu, des fois c'est vrai, mais tu le vois jamais triste. Il a trop d'orgueil, il est trop fier. Du côté, il a survécu pendant 1 an dans un camp en bois rond sur un ruisseau. Il pêchait ses truites comme il avait fait une canne à pêche avec des bouts de bois. Il avait une petite canne à pêche de même. Il pognait ses truites avec sa petite canne à pêche. Il nous expliquait ça de même. Moi, je pogne mes truites avec ma petite canne à pêche sur mes 2 bouts de bois. Il est amoureux de la fille qui fait la voix de la rame-cul. Legit. Mais ça lui ferait trop peur de lui dire « Tous, man, tous, à soir, il te serre la gorge à force d'aboyer le vrai mot « liberté » à la face des tonnes de laisse. À soir, il fait regretter. C'est pas grand-chose une fin de mois, c'est des histoires qu'on se raconte quand personne écoute, quand on se fume la dernière puff du guerrier pour juin, quand on s'éteignent les lumières, quand on se botche les joints dans le cendrier de la condition humaine. Puis là, on va dans les étoiles. Moi, j'aime les étoiles. Parce qu'un jour, il y a un prof de poésie qui m'a dit, tu sais, écrire des poèmes sur les étoiles, c'est vraiment off. Fait que fais pas ça. Moi, je lui ai dit, fuck off, on fait ça. Fait que moi, je fais des poèmes d'étoiles. Ça s'appelle Eschatologie. Comment? Eschatologie, comme un Spider-Man en 69 dans un tramway nommé Nope. J'accumule la bile dans ma gorge en implorant que, s'il vous plaît, l'ego cesse. Les mouches à fruits dans nos pommes d'Adam, c'est pour ça que j'avais du mucus. Ce bruit masque nos soupirs alors que l'eau monte dans nos sommeils d'évangile cathodique. Il n'y a plus rien à grailler dans les saints squats de la basse ville. Les ressources viennent à manquer, la pulpe même de nos livres serviront à déménager les androïdes sur une autre planète. Et le vent, mon ami, mon écorché du monde, mon désaffilié, le vent te botchera d'en face la suie de nos lettres brûlées. En cette fin du monde éjaculatoire, le vent, mon ami, mon désengagé, mon frère, ma sœur, tu n'auras jamais su la vie de souffrance qu'il faudra mener à chaque enjambée zoloft du fleuve amour. Et le vent chantera au dernier jour votre sang coupable de trop croire aux oiseaux moches de Riopelle sur nos mains rouges, sur nos mains noires, sur nos mains blanches. Les halos de la terre de nos mains bleuies d'asphyxie, le vent saturé, alors s'écrouleront au matin enfin les derniers édifices, que leur poussière désaffilie tous les êtres, que l'onde de choc brise tous les êtres. Il incombera aux brisés de réparer ce monde brisé, brisé par d'autres. Nous irons faire teinter la cloche du Dharma ailleurs. Nous lancerons nos fusées dans un ciel beurré de taches d'huile. Nous bâtirons sur des lunes d'autres planètes les jardins d'un Éden sans fruits défendus. Nous accoucherons de flammes propulsatrices des générations à naître sans maître. Nous survivrons à la marge des générations eschatologiques. Nous survivrons à la nuit de la raison. Nous les regarderons s'éteindre sur le dernier divan avant le cataclysme. Nous serons ensemble. Horizon d'événements. La houle du bus m'endort, mais j'ai le pied marin de l'urbanité. J'installerai ici ma chambre, je ferai tous les arrêts de la ville avec toi. Nous aurions des rêves Wi-Fi. Veux-tu me donner ton mot de passe pour que je squatte un coin sombre de tes songes, mon amour? S'il y a des monstres, je saurai comment on invoque un ray gun supersonique à positron pour leur zigouiller leur face de cauchemar. J'aurai un Space Shuttle Rose pour fuir vers un coin moins crowded de tes rêves. Stephen Hawking est mort. On donnera son nom au trou noir au centre de la galaxie de nos têtes. On va mettre le chauffage à high dans nos capsules cryogéniques. Nous clonerons des centaines de milliers de bébés chatons pour peupler une planète entière. Une petite planète coquette, pas trop chaude, pas trop frette. Juste correct éloigné de son soleil, nous donnerons de doux noms aux constellations là-bas comme Simone de Beauvoir, Carl Sagan, Ruby Kaur, Émile Nelligan, Marie Curie ou Einstein ou Gaston Miron ou Claude Gauvreau. Nous vivrons bien avec notre peuple de bébés chatons sur notre petite planète coquette, je te le jure. Stephen Hawking est mort. Il a pris ses jambes à son cou. C'est drôle parce qu'il est en chaise roulante, tu sais, Stephen Hawking. Il est allé faire des wheelies avec les astres. Il est allé faire
Du text-to-speech avec Dieu. Il est allé gambader sur les anneaux de Saturne. Un jour, il nous rendra visite sur notre petite planète peuplée de chats. Ce sera un moment à vivre, même si c'est dans le pas vrai. Nous sommes sujets à d'aléatoires Dawa, retenus entre les mains de mon golem, des Dawa exemplaires, dans un Challenger B creux de trous de fissures. J'ai le bathyscaphe Trieste bien triste. C'est la fin. Faut écrire sur les étoiles.
Bonjour. C'est ma première fois au micro, c'est ma première fois en poésie. Qu'y a-t-il de juste à arriver juste? Cassé, mais à l'heure. Il est arrivé juste à temps, alors l'autre lui a dit « Va-t'en ». Ou en coréen « Ka, ba, boula bouyo ». Je ne comprends plus rien. Je veux juste être juste, chanter juste, et ne plus arriver juste. Si vous venez d'un milieu juste, s'il vous plaît, indiquez-moi le juste milieu, ce fameux. Merci. Alors, c'est maintenant le temps de l'entracte. Et puis, pour reprendre nos esprits, appeler notre mère ou se désaltérer, ou fumer un paquet de clopes, en tout cas. Cadavre exquis, habituellement, c'est un jeu d'écriture collectif inventé par des surréalistes qui se cryptent sur une feuille de papier. Mais celui de ce soir, en fait, se fait sur cet homme, Claude. Alors, prenez surtout le temps d'aller prendre votre temps de participer au miracle exquis en écrivant sur lui des mots ou des phrases psychomagiques, en fait, qui atténueront ces mots. Je ferai donc la lecture du recueil, son corps, collectif, du cadavre exquis tracé sur Claude à la fin des événements. À tantôt. On a-tu des Sharpies? Des Sharpies? Mais moi, je lis 600 pages. Beaucoup d'essais, beaucoup de science-fiction. C'est tellement drôle. Mais j'aime beaucoup la biologie et j'ai beaucoup de bouquins chez moi, ce qu'on appelle psychologie évolutionniste. L'écologie basée sur l'évolution de l'espèce. J'aime beaucoup la symbiose de l'ensemble, aussi la musique, les images, la compagnie, moi j'ai mis en vente On va reprendre la deuxième partie.
puis avec moi-même, qui se nomme Philosophie avec le sauvage. Tu ne saigneras pas l'animal qui m'habite, sans que tu n'aies pleuré pleinement ta solitude. Tes paroles ne valent pas la grandeur de mes silences. Si tu veux entrer dans ma maison, tu devras te mettre à nu. Je vois déjà ton corps déformé par la balle. Sous tes mains tremblantes, un oiseau agonise. Le chien n'a que des miettes dans ma nature où le loup a tout. Sauras-tu t'émouvoir et te tenir debout face au vent? Si tu veux m'entendre, tu devras m'écouter. Si tu veux me voir, tu devras me regarder. Si tu veux me toucher, tu devras m'approcher. Ton âme désire plus d'horizon et de liberté. Ton corps a besoin de soleil et de tendresse. Ta solitude recherche de l'eau et une présence. Approche ta main tout près. Je voudrais te parler. On n'étouffe pas la vie, mais on la caresse. Ferme les yeux et respire. Je suis un peu comme toi. Donc, pour continuer ce soir dans la deuxième partie, je vais vous réciter donc un texte qui a été publié dans la Gazzetta di Dipartimenti, donc c'est le journal du collège italien de pataphysique. C'est surtout des textes en italien, mais pour ce numéro spécial sur les 27 livres qui forment la bibliothèque du Dr Fostroll, il y a aussi quelques textes en français, dont un que j'ai rédigé sur Rimbaud, que je vais peut-être vous lire dans la en deuxième lieu si je suis motivé, puis si je sens que ça s'y prête. Mais sinon, je vais d'abord vous lire un poème de Kenny Osier-Lafontaine qui s'intitule « Le soleil de cyprès ». Tu dis, c'est toujours en train de crier, tu cries sur tout le monde. Et alors quoi? Tu dis, le temps passe, tes cris, ils changent rien, t'as pas changé, tu changeras pas. Je demande, comment vont les étoiles? Je te demande à toi si le soleil est intact. Je te demande si tu as touché l'étoile, mais avec tes doigts bleus. Je te demande si les étoiles sont heureuses finalement. Je te demande si elles tombent déjà. Je te demande si tu as approché l'étoile, même que tu aurais pu lui dire bonjour, dire « Bonjour monsieur, bonjour madame ». Tu dis « Ça veut rien dire ». Tu dis « C'est du délire ton truc, calme-toi ». C'est un peu vrai. Je te demande si le soleil va bien. Tu dis « C'est du délire ». C'est un peu vrai. Tu dis « Tu piges pas Pierrot, on est en train de causer d'un truc qui crame en permanence ». Je dis « C'est vrai. Le soleil brûle depuis toujours ». Tu dis « Alors on peut dire qu'il a toujours été un peu abîmé et un peu neuf, un peu parfait, triste et heureux depuis le début ». Je dis « Je comprends pas ». Tu dis « Oui, peut-être que pour les choses qui brûlent depuis toujours, heureux doivent prendre une signification tout autre. » Tu dis « Heureux par rapport à quoi en même temps ?» Tu dis « Peut-être qu'heureux pour un truc qui brûle, c'est justement de continuer à cramer. » Je dis « Je sais pas, je sais rien, c'est pas trop vite. » Tu dis « Selon Bridge, un cheval au galop durant un court instant ne touchera plus le sol. C'est un truc tellement bref qu'on n'avait pas su le voir à l'œil nu, qu'on n'avait pas su le voir avant la nouvelle technologie. » Tu dis « Peut-être que pour le soleil aussi, il y a encore des moments tout fins, des laps de temps presque pareils, où lui aussi, il est comme neuf, vierge, beau comme un camion, le soleil, qu'il est parfois l'un, parfois l'autre. » Tu dis « C'est possible. » Tu dis « En tout cas, c'est ce que je crois avoir vu quand j'y étais, tout près du soleil. » Tu dis « Sûrement que personne n'a jamais vu son autre visage, à part moi. La plupart des gens diront du soleil qu'il grimace. Aussi, parce qu'avant, on était trop loin, mais maintenant, on va le prendre dans nos bras. Maintenant, ça va changer. »
Tu dis, personne n'a jamais su, tout va trop vite. Tu dis, maintenant les choses vont changer. Tu dis, le soleil de très près, on voit juste qu'il brûle et qu'il brûle encore pour faire couler de la lumière. Tu dis, j'ai vu l'étoile, je l'ai touchée avec mes doigts. Tu dis, je crois que la lumière se porte bien. Tu dis, j'ai vu le soleil de si près que je me suis mis à pleurer. Je te demande si c'est l'heure d'approcher du feu qui tranche. Tu dis, attends, j'ai pour toi des nouvelles de l'infini. Bon, là maintenant, je crois que je vais vous imposer un petit texte d'érudition pataphysicienne délirante. Donc c'est un texte que j'ai écrit sur un article sur Arthur Rimbaud. J'ai appelé ça « Les Colored Plates de Saint-Rimbaud ». Dans une précédente incarnation, le brahman qui a enseigné les proverbes à Arthur Rimbaud a été Sakalia, vénérable auteur du Padapata. Celui-ci est mort après qu'un autre sage, son rival Yajnavalkya, est menacé de lui faire exploser la tête s'il ne lui fournissait pas l'explication d'un point de doctrine relatif aux 8 Purusha que, malheureusement pour lui, il ignorait. Selon le Samkhya, il y a autant de Purusha, principe masculin, que de Prakriti, principe féminin. Le but de cette doctrine dualiste est de séparer le masculin du féminin, contrairement au tantrisme non dualiste, qui cherche plutôt à les réunir. Les visions, voyages métaphysiques et souvenirs de vies antérieures relatés dans les illuminations pourraient bien être les manifestations de pouvoirs occultes obtenus grâce à la maîtrise magique de l'énergie sexuelle. Enrika, fille d'humble Polonais émigré à Charleville, spécialement formée au tantrisme de la main gauche, initie Arthur Rimbaud, qui a le même âge qu'elle, au rituel des noces divines. Le 25 février 1871, en compagnie de sa compagne prédestinée, il fait sa 3e fugue, pendant laquelle les deux amoureux se rendent en train à Paris, où ils passent ensemble 2 semaines à errer, principalement dans l'enceinte de Tierce. La jeune fille, aux yeux de violette, porte alors une jupe de coton à carreaux blancs et bruns, un bonnet à ruban, un foulard de soie. Le poème en prose Métropole évoque le matin où elle et Rimbaud, clairvoyants, se sont débattus parmi les éclats de neige, les lèvres vertes, les glaces, les drapeaux noirs et les rayons bleus, et les parfums pourpres du soleil des pôles. Leur corps astral a manifestement de bons yeux pataphysiques qui pénètrent dans les au-delà. Ils tentent l'union tantrique, mais l'expérience échoue dans des circonstances inconnues et Rimbaud retourne seul à Charleville. Il passe de nombreuses heures à la bibliothèque municipale où il lit force contes orientaux et librettis de Favard, le tout entremêlé de vagues bouquins scientifiques très anciens et très rares. En effet, la bibliothèque de Charleville contient alors dans son fond ancien plusieurs vieux traités d'alchimie, dans lesquels, incidemment, l'exposé des rapports entre le soufre et le mercure est aussi applicable au couple humain. Suite à leur soudaine séparation, Enrika, pour sa part, rejoint le rang des communards et, après les événements de la semaine sanglante, elle est déportée dans une prison de Nouvelle-Calédonie. Mais selon le docteur en lettres et ésotériste Serge Hutin, qui élabore cette surprenante mythologie rimbaldienne dans 3 ouvrages, les illuminations feraient également allusion à la poursuite ultérieure, avec d'autres partenaires, de ces expériences d'extase magique, notamment dans certaines des énigmatiques dédicataires du poème Dévotion. Le jeune mage est instruit par une béguine de la Flandre belge, femme de très haute connaissance, Louise Van Haen de Voringum, dont la cornette bleue est tournée à l'Amérique du Nord. À Londres, il fait quelques expériences avec des tantrikas. Il se rend ensuite en Écosse, puis jusque dans une région arctique où il pratique le Metuna avec une femme inuite, grasse comme le poisson, désignée dans le poème sous le nom de Circeto des hautes glaces. Serge Hutin a-t-il pu avoir ces révélations étonnantes lors de voyages accomplis à travers les régions du plan astral, grâce à un entraînement magique de l'imagination? En 1971, lui aussi avait rencontré sa compagne prédestinée, Marie-Rose Balleron de Brouwer, commissaire de la DST à Nice,
Elle était en possession d'un rapport d'enquête sur les liens entre la CIA, la mafia corse, le service d'action civique, la loge P2 et l'ordre rénové du Temple lorsqu'elle est décédée dans un banal accident d'avion le 27 octobre 1972. Dans une lettre de 1943 à son psychiatre, Artaud Le Momo raconte que Saint-Rimbe, oisif, est allé en Abyssinie dans le but de retrouver le secret de la feuille de latanier, laquelle datait de la période édénique du paradis terrestre. L'aventurier a dû se battre contre des sorciers abyssins avant d'entrer en possession de cet objet sacré, sur lequel figurait un signe inscrit par Dieu lui-même, fait d'un enchevêtrement linéaire très simple. La quête magique entreprise en Abyssinie est la concrétisation des poèmes perdus de la chasse spirituelle et la suite d'une saison en enfer et des illuminations. On aura le son. Tout expliqué. Ah, qu'est-ce que c'était magnifique. Non, mais ça fait plusieurs fois que c'est magnifique, mais je veux dire. Dimension réaliste. Alors, tantôt, j'ai lu haïr. Donc, maintenant, je lis aimer. Vas-y. Ça commence par une citation de Jacques Brault. Le temps s'apaise, la vie s'achève. Soleil bas, lune haute, c'est pas. Tout est blanc sur ma tête, la vie s'apaise, le temps s'achève. Un dernier jour se lève sur mes épaules, dans ma bouche un cri, muet, lampe éteinte. J'ai écrit ça en thérapie. À mon avis, c'est plate. Mais, je me suis dit, peut-être qu'il reste au fond de moi quelque chose d'intéressant malgré la non-consommation, la non-alcoolisation, la non-frustration, la non-réaction. J'ai écrit quelque chose. Donc voilà, aimer! Moment fragile. Mardi l'après-midi en février. En février, le soleil reprend de sa majesté. Éclabousse joyeusement les façades des immeubles, le couvert de neige qui reste entre les arbres, où sa lumière se mêle. Pourtant, l'amertume cumulée par les violences de l'hiver ne s'en va pas. On ne sait où elle loge, dans les replis d'une paupière, où elle empèse le regard, ou dans ceux d'un front inquiet que l'on dépose contre une fenêtre givrée pour tout remède. Malgré la fatigue, une joie secrète semble prête à éclore dans d'autres détours, plus secrets, plus mystérieux, desquels le printemps tire sa chimie. Sous la table, les jambes allongées miment la patience d'un amour à venir, la tête à la renverse. Deuxième poème plate. Ce qui suffit. À l'horizon, le poids de mon regard s'abat parfois sourdement, réclamant on ne sait quelle attention, celle du bouillonnement indistinct des atomes, de cette énergie dont même la pierre serait faite. Je me surprends à espérer qu'une forme de plénitude, même minuscule, pourrait animer le monde dans sa splendeur laide, le fatras des fils et des foules à la fois. Dans la fermeture alarmée de mes paupières, à la gueule vide, je me laisse à peine mourir, retrouve mon cœur désenclavé comme on reçoit l'aube dans un baiser. Dernier poème, enfin la paix. Fixé à mon souffle, je m'installe dans la lente descente du jour, laissant agoniser les faux adieux de l'hiver, les promesses balafrées non par le manque, mais par le manque d'habitude à aimer la beauté dans le défaut, la clémence dans le désordre, ce qui de moi-même et de toi
s'élève dans le naufrage des heures. Les Dalton en cavale. Ils ne cassent plus de cailloux maintenant, mais ils se demandent, hypnotisés, s'ils devraient plutôt casser l'un avec l'autre ensemble, drette là. Les médias, ils gouvernent le monde. L'espace d'un infini sembla s'en moquer. Oui, oui, et le grand goéland de rire et d'emblée a trouvé des vieilles chaînes rouillées auxquelles tenait beaucoup un groupe d'Indiens de l'ancienne confrérie et de mémoire, il ne l'avait pas point oublié. La fois où nous nous sommes rendus à pied à cet endroit, il y a à gauche un, à droite un aussi bon. C'est une trappe à police. Vais-je m'inscrire au programme de cyberenquête.org? Les mots. Mes mots fous, ce sont ceux qui rivalisent, qui jouent après l'amour comme des enfants sous une brèche. Ils sont des dires de mousse émerveillés dans la plus grande allégresse. Lorsque le père est parti, il rêve qu'une bulle énorme de l'écume des flots la recueillit et le rapporte à son marmot qui joue dans les coquillages près de l'eau. Alors, sans qu'il s'en inquiète trop, il demande que la vie l'ait à l'œil. Certain de sa ferveur, sûr de ses foi, la chance lui donne raison. Prélude. Toutes ces chansons, si tu ne les aimes pas, rejette-les. Toi, loin de toi, toi qui poses sur moi une fanfare de château d'où tu ne voulais me toucher du doigt. En mon cœur navré, gardé là-haut, nulle empreinte ne t'en doit. Pas un sou, pas un papier ne peut se cacher mon sentiment. Luminaires pour ma joie savent mes blessures et toutes les peines, tous les emprisonnements que leur parfaite étoile regarde dûment. Fais se déchirer avec les jours, avec tous les mois, sur toutes les années qui s'écouleront jusqu'à ce que surgisse mon poème, mon requiem, croassent les corneilles, le pétard ultime, que ces pages feront, quel doux délassement. Regarde, les voici, mes végicides. Merci. Bonsoir. Y a-t-il encore des gens pour conclure? Bonjour. Est-ce que je peux vous lire ma déclaration d'amour à Carl Sagan? Entraînassant mon exosquelette de prolétaire de ruine en ruine, je pense à Carl Sagan, mon petit genou mou quiescent fait refresh et je cante. Je tombe dans un espace quantique. Je tombe dans le trou noir quantique de Carl Sagan Superstar, Supermassive Black Hole de Carl Sagan Cosmique. Je fais refresh et je cante, je constelle, je prends contact avec les extraterrestres. Carl Sagan éclate ma pale blue dot. Carl Saganise, moi donc, on retourne aux étoiles qui ont vu naître les poètes, que se disloquent les définitions de nos nous. Carl Sagan, remplis l'espace, s'il te plaît, de mon corps qui est celui du sien, du mien, du vôtre. Carl Sagan, sans limite, sans frontières. Carl Sagan, partout, avant que n'éclatent nos futurs. C'était tout. Et voilà. Par où commencer, hein? Il faut commencer par en haut. L'utopie poétique brûle les mains, même s'il est trop tard. Tropique du ventre. Le paradis est en toi. Et plus. Non, c'est
Toit et plancher. Sur ta fleur, tout s'accomplit sans action. Extérieur. La vie, c'est la moutre et la moutre, c'est la vie. La moutre, c'est la vie. C'est la moutre. Mon coin préféré, c'est ici. Tout le monde peut me lire, mais personne ne peut m'emprunter. Devient inutile. Lire et écrire, la vie est trop courte et le temps passe trop vite. Paz et amor en vida eterna. Merci. Ah, c'était ça, c'était lui le cadavre exquis. Oui. Mais c'est donc un glauque. Et cacher la zone. Oui. Excellent. Merci infiniment, cher public. Pour l'écoute. Merci à Tsachi de nous donner la chance de nous produire cette soirée, puis une gratitude démesurée, mes chers complices. Mais oui. Applaudissez-nous. Applaudissez-nous. Ceci dit, chaque bonne chose a une fin ou une soif. Que le bar peut vous étancher à ce moment. Alors, n'oubliez pas, tout est poésie, toute la vie est un rime relié à la conscience universelle de l'unité. Bangarang!